Relasiona ho atu halo avaliasaun kapasidade membru governu dasia ba implementasaun no ezekusaun orsamentu hein segundu no terseiru trimestre, tanba primeiru trimestre uza ba preparasaun ezekusaun, enkuantu kestaun remodela ne'e kompeténsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Aderito Hugo ba STL segunda ne'e iha Parlamentu. Nia dehan ko'alia kona-ba fulan 8 governu dasia nia mandatu iha orsamentu rua. Primeiru iha orsamentu retifikativu ne'ebé kontinua de'it ho programa governu anteriór. Gostaria de ko'alia buat rua. Fulan 8 ne'e iha orsamentu rua. Orsamentu 2023 ne'e orsamentu retifikativu ne'ebé kontinuasaun de'it kompromisu sira governu anteriór nian, ne'e finaliza dia dezembru i agora iha faze rekapitulasaun ba relatóriu kuarta semestre orsamentu 2023 ne'e sira toma Parlamentu. Para orsamentu 2024 nian ne'e, agora ita iha marsu, primeira mês de 2024, segundo mês, janeiru, fevereiru ne'e faze preparativu administrativu nian, téknika administrativa nian, i marsu ne'e ita tama ba ezekusaun. Nia mós dehan kona-ba atu halo remodelasaun ne'e direitu prerogativu Primeiru-Ministru nian. Guilhermina Franco, STL News.